Zombie mnie widziała kamer. Jaka nekież dobyt. Nikad. Zombie maczka. Masz! To jej gaczka. Komando ty pies! Zwróci mi kamerę! Ci do budy z waszym szowerem i fanom to jest gazda mi kamerą. Posadzi po każdej. Cio! Nie! Ładę sobą kamerę nazad. Serbian guys im radio, baby! Ah! Fuck, fuck, kamera! Nie! Ah! Drży! Drży światło! Doszła! Doszła go! Oh, fuck! Very zombie. Naszej pana słuchu się brysi. У мене кичони цього! Помагайте, люди! Помагайте! Ухватив мене! Хочете се залишити і вас, і нього живот. Напали на вас і коштові снігок. Гасим камеру.